duhanutse tuva mu nama y'ibihugu bigize ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika. Iyo nama ikaba yabaye inama y'umugisha ku Burundi, kuko kuva iryo shyirahamwe rishingwa n'ubwa mbere Uburundi bushinzwe kurirongora. Ubwa mbere na mbere rero dushimira Imana mushobora byose, yoyo yazigamye Uburundi ikavugira mu Barundi bakagira umutima umwe, hanyuma hakaba urutonde mu gihugu, kubera igihugu cy'akajagari, igihugu kitagira urutonde, nta bindi bihugu vyocizera. Nakaryo ko keza Abarundi bose, kuko berekanye imbere y'amakungu yuko bashoboye, kandi igihugu cabo gishoboye kuba arico gitwara ibendera rya Afrika mu bindi bihugu. Ubwa kabiri ni ugushimira cyane abakuru b'ibihugu bigize iri shyirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika, kubona baradushizemo icizere. Ntibiba byoroshye kuko ibihugu ni vyinshi, mbere hariho abatabizi bibaza ngo biza birakurakuranwa byose, hajya hakurakuranwa uburere. Bavuze bati haramukiwe akarere akanaka, kuko murazi ko hari uburere butanu: uburaruko, ubumanuko, uburengero, ubuseruko no hagati. Uburundi rero buri muri Afrika yo hagati. Aha rero duca dushimira ubwa mbere abakuru b'ibihugu bagize akarere ka Afrika yo hagati, kuko ari bo bizeye Uburundi bakaburungika kuja kwitoza muri ico kibanza mu ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika. Tugaca dushimira rero n'abakuru b'ibihugu bagize iryo shyirahamwe bose, kuko nabo nyene iyo batadutora ntivyari gukunda. Kubona rero bashize icizere mu gihugu cy'u Burundi, ku mukuru w'igihugu cy'u Burundi, ni iteka. Nico gituma tubashimira. Turashimira kandi n'abandi bose bagize uruhara kugira ngo Uburundi buje imbere, kuko iyo hataba abandi bagiramwo uruhara bakabuvugira aho bari hose, bakavuga ko bimeze neza, ntibwari gutorwa. Rero amabanga dutorewe mu kubandwa ntikugoye nko kurigumya. Ayo mabanga rero dutorewe turazi yuko ari amabanga atoroshe, kuko Burundi bugiye kuba ari bwo butwara ibendera rya Afrika mu makungu. Uburundi kandi nibwo bugiye kuba umuhivu ufatanya ivyo bihugu bigize umuryango ubumwe bwa Afrika. Twaragize ubumwe bwa Afrika, iryo shyirahamwe twifuza yuko koko riba ishyirahamwe rigizwe n'ibihugu bifise ubumwe, bifise amahoro, bifise umutekano. Ibihugu aho bene vyo bose abanyafrika bategerezwa kwiyumva yuko bari mu muryango umwe w'iryo shyirahamwe. Nico gituma rero mu migambi twashikirije tugiye kugenderako, hariho imigambi isanzwe ihari y'ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika, iri mu mugambi uzoshika mu 2063. Iyo ni nzira twamaze guca, tubona yuko ibihugu vyose vyari bikwiye kuba koko ari ibihugu vyifashe biteye imbere mu 2063. Muri ivyo rero ikiza imbere murazi ko ari amahoro n'umutekano. Hariho uburere, amahoro n'umutekano vyagoranye uno munsi bama mu ruhagarara. Muri ivyo bihugu turafise ibihugu biri mu karere ka Afrika yo mu buraruko, ibihugu by'akarere ka Sahel. Aho niho abagizi ba nabi bariraye, abagira iterabwoba, ugasanga hari ibibazo vyinshi. Afrika rero ihamagarirwa kugira ubwo bumwe kugira ngo dufashanye amahoro agaruke. Twese rero ngaha nitwe turi imbere mu kuja gufasha ivyo bihugu ndetse n'abagize ubwo burere, kugira ngo twese tuba abantu bashize hamwe, abantu bafise urukundo, bashobora gukorana bose bagafashanya gushika amahoro azaboneke. Hariho igihugu ca Sudani, igihugu ca Somalia, navyo nyene biri mu ruhagarara runini cyane. Bisaba yuko nabo Afrika itegerezwa kubafasha kugira bagarukana amahoro. Hariho ngaha hagufi yacu ku mubanyi, iki gihugu ca Kongo kiri mu ruhagarara rw'amahoro, nayo nyene yarahungabanye, bari mu ntambara rudaca, aho hose impunzi zikaguma ari nyinshi.
na cyane cyane ngaho hagufi yacu na twebwe murabona yuko bidukora ko kuko impunzi zose zica zihungira ngaha mu Burundi. Ico kibazo rero cy'amahoro muri Afrika naco nico tugiye twese gufasha turaye ko amahoro yogaruka. Inzira nyamukuru ni y'ibiganiro nivyo, ariko hariho imigwi atakindi rero tatarubugize bwa nabi ivyo vy'amahoro batavyerekwa. Nico gituma ibihugu vya Afrika bica bija hamwe kavuga biti abo bafise akarangamutima k'ubwicanyi gusa nta yindi nzira atari kubagwanya. Uburundi rero bwobwo ivyo sivyo bwiga kuko busanzwe buriko burafasha mu kugarukana amahoro mu gihugu ca Somalia. Uburundi buriyo, mu gihugu ca Central Africa Uburundi buriyo, no mu gihugu ca Congo Uburundi buriyo, bugiye gufasha ingene amahoro yogaruka. Hari abavuga bati none ubwo Uburundi buzobishobora. Uburundi burafise akarorero bwotanga kuko ni igihugu cyaciye mu magume atagira uko avugwa, ariko twese twarabonye ingene twarondeye amahoro, turicara hamwe turabona ko ataho tuzoshirana, turasubiza hamwe, turakorera hamwe, none uno munsi tugezaho tubona ko umwasi dufise ari ubukene gusa. Kubona rero abarundi baragiye hamwe n'ibintu vyiza dufise dushobora natwe guha kw'abandi. Abarundi turabibona n'ingabo zacu zigiye kugarukana umutekano, zejeje kuzana umutekano zica zifasha mu kugira ngo abene gihugu basubize hamwe. Rero twebwe abarundi turafise ivyo tuzogemurira kw'abandi, tubereka ingene uva mu ntambara ukaja no mu mahoro. Aha rero muca mwumva ko umurundi wese ahari ufise akantu yoterera agahura n'ibindi bihugu bari mu ngwano, niwe wa mbere ababwira ati kugira mu bivemwo twebwe twabigenjeje ukunuku nuku namwe ni mubigenze ukunuku nuku. Turizeye rero Imana mushobora byose idufashije tuzoshobora natwe kugira ico ruterereye kugira ngo habe amahoro n'impore muri ibihugu vya Afrika. Umugambi ugira kabiri ni umugambi ujanye n'intumbero twihaye muri uwo mugambi w'inzira irora mu 2063. Bavuga muti mbega yibagiye 60 iwacu, twebwe dushaka kuyihuta kugira ngo mu 2060 tube twashitse aho Afrika ishaka ko ibihugu byose byoba bishitse. N'ibindi bihugu rero hariho ibigeze kure navyo biza birafata mu mugongo abandi gushikaho ibihugu byose vya Afrika mu 2063 zoba twashitse. Ubu rero twarabonye ikintu cihuta kurusha ibindi ibihugu vya Afrika byose bikwiye kwihutira. Ni umugambi wo gushikiriza amazi meza abene gihugu hamwe n'isuku. Twebwe musanzwe muzi uwo mugambi twawufashe ku mwaka ari wo tugendera ko ibihugu byose vya Afrika. Mukatwe mu Burundi murazi ko nari twavuze tuti muri yambona kazoza yacu yuko mu 2040 atawuzoba kija kuvoma aharenga iminota 15 kugenda no kugaruka. Mumva uwo mugambi twaza turimwo. Tugiye rero gutanga karorero. Aha rero nosaba murazi twebwe mu Burundi turabantu dushize hamwe twaba dukorera hamwe. Nuko bamwe bose hariya mu miryango wacu hariya tuva mu kibano twotangura kwihana two mugambi. Turamaze kubibona nk'incabwenge abantu bifise baraja hamwe bakagenda bagasukura neza ku rusengo bakakora neza, hanyuma bagafata imiringoti ikaziragenda ku mitumba. Ndasavye rero abarundi cyane cyane imvukira hariya tuvuka dufashe natwe muri uwo mugambi. Nihahera umwaka tuvuge tuti mu Burundi twari tumeze uko muri umwaka uheze, rero gihe tuzoshikiriza icegeranyo tuvuga tuti twe mu Burundi twaratanze akarorero n'ikimenyamenya twahaye amazi abene gihugu bangana uko. Abarundi mwese rero muhamagariwe umwe wese kugira icakoze tuze tugire natwe ico dushikiriza tuti muri urya mugambi twebwe mbere. Ndasaba ko twaba mbere bazotanga raporo nziza umwaka uheze kuko n'ibihugu byose vya Afrika. Ikindi no gusukura ayo mazi, gusukura kuko amazi tuyakenera muri vyinshi. Murumva tuvuze tuti amazi murazi yuko no kuvomera turavomeza turakinjika nayo mazi
ni ukuvuga yuko ibintu byo gusukura rero navyo bitegereza kuja imbere. Naho nyene murazi yuko umugambi w'isuku gusukura amazi kugira amazi meza, uwo mugambi murazi yuko tutawusiga inyuma kuko dusanzwe duhanganye mbere n'indwara zituma nyene iryo suku rike ribaho. Ariko ubu rero twese twikubita agashi cyane cyane abantu ba mu bisagara, mugerageze uko mushobora aho turi tubone ko hasukuye, tuze turabona za ngwara. Gerageze ibishoboka byose tuze tuvuge tuti uwo mwaka twaragwanije ingwara ziva ku kudakaraba, kuko mbere mu bikorwa twakoze ejo twaragize n'icyo gikorwa cyo kugira gutanguza uwo mugambi wo gukaraba, kugira isuku no kunywa amazi meza. Twaramaze kuwutanguza, twasize twawutanguje mbere kwigerekerezo rya 14 nyuma ya saa 6 niho twaciye dutanguza uwo mugambi. Rero ahantu Abarundi bose ko boba akarorero, kuko aho muzoca hose ibihugu bizobabaza biti none mweho mubigenza gute, mukabwira muti twe tubigenza uko, bagaca baronka akarorero badufatirako. Uwundi mugambi nuwo iterambere rikomeye, duvuga tuti dukomeze rero aho ibihugu binywana mu bikorwa vy'iterambere. Hariho rero umugambi w'udandaji, guhanahana ibidandazwa. Uwo mugambi nawo dushaka kugira muri Afrika yose duhane twese ibidandazwa. Nuvuga twagize akarere kitwa Nizrekaf, twagize yuko ari ahantu umwe wese yisanzura mu guhanahana ibidandazwa hagati y'ibihugu. Ivyo birasaba ko haba amabarabara, birasaba yuko ivy'amaviza ugira winjiye mu kindi gihugu ivyo byose bigabanuka, ingena amakori atangwa ku neza ya twese, ata gihugu gishaka kunguka ku kindi. Uwo mugambi rero tuzokomeza kuko twaramaze kugira amasezerano y'uwo mugambi. Ubu rero turiko turaraba ingene uwo mugambi ubandanya uja mu ngiro. Uwo mugambi rero ujanye n'ingene turiko n'ubundi turahinyanyura neza ingene ishirahamwe rya Afrika ryokora neza gusumba. Iyo niyo migambi tugiye gukora, ariko rero twarakoze ibikorwa bitari bike kuko twumvikanye kuri vyinshi. Nk'akarorero tuguma twiga baduha ivyegeranyo ingene ico shamwe rya Afrika ryogenda neza. Nababwira yuko Burundi twatashe mbere baciye baduha amanota ya mbere, kuko bose bavuze bati n'ubwa mbere inama z'uwo muryango ikoraniro rikorana tugaheza inama hakiri kare. Twahora duheza mbere mu gitondo bukadukerako, umunsi wa mbere bukadukerako, n'uwa kabiri bukadukerako, bigahera mu gitondo. Ariko ubu kuri uwo munsi ugira kabiri isaa 6:30 twari duhejeje. Bose bakomye amashi bavuze bati Uburundi buratanguye rero kutunganya neza ivy'amanama. No kuvuga yuko bose baravuze bati ibi n'ubwa mbere tubibonye, vyerekana yuko rero Uburundi Imana yama yabumurikiye. Twebwe murabizi yuko tuvuga tuti wewe upfa kugira umugambi, Imana niyica imbere ikabitunganya byose, kandi byagenze neza. Kubera iki? Vyerekana ko twakoze dufise umutima umwe, tubona kumwe, tutaguma mu mpari zidahera, ugasanga ikibazo turagihurizako kubera wari uri kurarongora inama niwe uri umuhuza. Rumuhuza rero nuwari afise akangonongono kamwereka inzira, bose bagahura, ukazubona dutoye umuti hakiri kare atampari nyinshi zibaye. Ico gikorwa carakozwe, twaragize nandi manama rero. Burya hariho n'ikindi gisata, urwego novuga rujejwe kuraba ibijanye n'intwari ibereye muri ibihugu vyacu. Muri urwo rwego rero Uburundi turi ibihugu bishika 40 nivyo bimaze gushirako umukono kuri amasezerano yuko twese tuza turasuzumana. Hariho umugwi uja mu bihugu gasuzuma ingene intwaro ibereye yifashe. Muri uwo mugwi rero twaragize inama, Uburundi buca butogwa kuba icegera cyo gutwara uwo mugwi, bukaba buzoca butwara uwo mugwi rero mu 2028, kubera umwe wese arongora uwo mugwi imyaka 2. Ubu igihugu ca Uganda kikaba arico kirongoye catowe kurongora uwo mugwi. Uburundi buzoca bukurikira rero igihugu ca Uganda. Si ivyo gusa rero haba n'amatora muri vyinshi, nuko
kandi hariho urundi rwego tuvuga urwego rw'inararibonye twavuga inararibonye abantu b'imboneza ndavuga nti no rwego rw'imboneza muri urwo rwego rw'imboneza nabwo umurundi yaratowe kubicegera cago bararavye ubutwari bwiwe niwe arongoye wa mugambi payeje Dr Desire niwe yaciye atogwa baravye mu Burundi baravuga batuna imboneza vy'ukuri turavye ingene urwaruka ruteje imbere baca baravuga bati uyu rero nacaba icegera cyo muri urwo rwego rw'imboneza muri Afrika murumva ko Burundi bwaje burose ibitari bike kandi biranezereye kuko no mu bakomiseri barongoye komisiyo y'ubumwe bwa Afrika nabo nyene turafise mu komiseri araba ibijanye n'indero muramuzi yahora mushikiranganje Gaspard nawe yaratowe ubu n'umukomiseri amaze amezi 4 ari ku kivi rero mu bikorwa twakoze nuko twace tubandanya tugira n'imibonano n'abandi bakuru b'ibihugu kuko kabarakanya kuko duhura tugatsimbataza imigenderanire dufitaniye tubazanye ingene vyifashe n'ingene twobandanya dutera imbere aho ngaca mvuga yuko mbere nk'igihugu ca Angola tuvuyeyo abashikiranganje baje gushira umukono wuko abarundi bafise za mpapuro z'inzira z'iteka n'izakazi bazogenda batarinze kuriha amaviza twarongeye kandi tuguma tugiriranira amanama n'abandi ku buryo twabonye yuko havuyemwo umwimbu mu bikorwa byose twakoze aha rero ntitwakwibagira yuko n'abakenyezi b'abakuru b'ibihugu nabo nyene bace bagira inama yabo nabo nyene baciye baja kugira ikoraniro ryabo naryo nyene rikaba ryagenze neza none rero twebwe nk'abarundi dukuyeho icigwa ikihe nuko ubwa mbere igihugu gira gitogwe kiba ari igihugu koko babona ko gishobora guserukira ibindi bihugu none rero ntihagire ubutegwa iteka ngo acatekera mu rukangaga dutewe iteka abarundi dutegeza kumva yuko koko iryo teka turigendera kandi twari turikwiye nico gituma haba mu mahoro n'umutekano haba mu bikorwa abarundi bagiye kuba karorero kandi abarundi biyumvemwo ko bahuye n'abandi banyafrika nabo baza barababwira babaha impanuro bumve yuko iri teka ntiryatewe umukuru w'igihugu ryatewe Burundi n'abarundi twese rero dutegerezwa kuba akarorero tugendere iryo teka hanyuma umwaka ni wahera tuze tubone koko yuko vyagenze neza ntitwibagire kuguma dusaba Imana koko Imana niyituma Uburundi bugira igikundiro ibi Imana yagize ngo Burundi buje imbere niyo izi ni barabara tuzocamo kandi ibifasha birimwo turazi ko Imana izobikuraho none rero ntitwibagire yuko ari Imana yahadushikanye tugume twese turi imbere yayo turi mu nzira yayo tugendera ingingo zayo kugira byose bigende neza murakoze Imana ibahezagire